Bang, Apa? Motor dong. Kagak pake. Iya, kali doang pelit banget. Lagian motor lo kemana? Lo punya motor minjem motor orang. Pakai Rossi, buat beli sayur. Bang, lo mau kemana? Beli kutu air sono. Pakai segala beli kutu air. Nah, rambut lo banyak kutunya. Pakai rambut lo aja tuh yang dikutuin. Mampus, biar begini gue sampoan, Bang, pakai sabun. Lo ngapa jadi dongo banget? Sampoan pakai sabun, sampoan pakai sampo. Ngapa jadi pakai sabun? Di sini, Bang, minum dulu bentar. Nih, awas lo lama lo. Iya. Kalau mama, aku nggak bawa. Lu yang lama. Hah? Oe. Aneh, aduh. Nggak ngojek lagi. Gua naik apaan ya? Woi, Bang. Asem banget muka lo, kayak air kobokan akuarium. Setan. Lo mau kemana? Katanya motor lo rusak. Lo pakai motor orang lagi lo, ngapain lo? Ada no di rumah lagi dibenerin. Nih gue minjem sama Bang Delang. Ya udah, ntar gue pinjem ya. Ah, jangan Bang, ini bukan motor gue. Gue juga tahu ini bukan motor lo. Motor lo kan? Bukan begitu Bang, ntar kalau lo pinjem disangka kelamaan gue makainya. Udah gampang, ntar gue yang bilang. Yaudah bener ya. Iya. Yaudah lo tunggu sini, gue beli kutu air dulu ntar. Ntar lama-lama, gue lari. Ya, Bang. Yuk. Apaan nih gue? Jauh lagi. Nggak ada kendaraan lagi. Nah, ini dia. Ada nggak lo? Iya, tapi lo ngomong ya. Ntar. Iya. Udah, Bos. Tuh. Oke. Beko. Mari Kang ojek. Ini juga kagak ada. Stop, stop. Stop, stop, stop. Apa sih lo, Le? Bagus nggak jatuh gue. Lu mau kemana nih, Bang? Sini depan. Emang kenapa sih? Ntar gue pinjem motornya ya, Bang. Ya udah nih dah. Tapi lo yang tanggung ya. Tanggung apaan? Ini kan motornya dulu. Ya, elah. Kalau gitu gue bareng deh. Gue juga mau ke kantor pos soalnya. Kantor pos. Nah, gue mau ke sini. Kantor apa ya dah? Kantor pajak. Kantor pajak. Ya, naruh dong. Udah, gue buru-buru ah. Ah, Bentar Bang. Gue nunggu sini dah. Tapi ntar lo balik lagi ya. Gue pinjem motornya. Ya udah, bawa lu. Mana yang lagi nih? Kang ojek gadungan. Katanya pakai motor sebentar. Lama banget. Gua saya ketemu di jalan. Botakin palanya. Brengsek banget Bukida ah. Bangsa. Mantap juga nih tukangnya. Banyak juga udah kasih kutu air ya. Ah, besok gue beli situ lagi ah. Nah, itu dia orangnya. Ih, emang brengsek banget lu. Bang, apaan? Apaan, apaan? Motor gua mana? Tadi kan lu pinjem, apa sekarang kagak lu pake? Ya, marah mulu, Bang. Sabar apa? Ini tadi gue emang mau ke pasar, tapi ketemu Bang Tonggoy tadi. Lah, Tonggoy? Iya, Tonggoy. Tadi ketemu di depan, di motor lo. Ya elah Kiki, motor gue lo main kasih pinjem orang aja. Lo kate mainan motor gue kasih pinjem-pinjem orang. Ya Allah, Bang. Gitu banget lo jadi orang. Lo juga dibalik. Gue juga lagi butuh. Tungguin mana sekarang? Lagi jalan ke depan, ntar katanya mau ditaruh depan rumah lo kalau udahan. Yang bener lu. Iya, lo lihat aja ini sono. Bohong gua gedik lu. Kagak, iya beneran gue. Kayak ledik lu. Monyong. Nyet. Asik. Untung gue ketemu lu, Bang. Tapi lantar lo langsung balikin ya. Iya. Kamu bawa apain sih motor? Paling kalau gue jual laku gope. Oke, gue balik dulu deh. Jalan dulu, Bang, ya. Iya. Nanti. Woi, Ki. Untung aja. Diobelin sama Bang Gelap. Mana motor udah lu balikin, Bang? Belum. Terus motornya mana? No, lagi dipakai sama saudara lo. Siapa? Gue punya saudara. Oleh. Ya elah, Bang. Gede bibir lu, Bang. Main pinjem-pinjemin aja. Udah lu santai aja. Gue udah bilang sama dia. Santai, santai. Pala lu kutuan. Ntar gue yang domain delang. Ah. Yaelah, timbang gitu doang. Nah, terus di mana olehnya? Tadi sih ketemu gue di pangkalan ojek. Pangkalan. Emang mau ya. Halo. Iya, Pak. Ya, segera ke sana. Ya. Mana sih lu? Cabut lagi. Kena nih gue deh. Elah, bye. Mana dia motor gue? Jalan bener beki. Gue dikerjain. Naik ketemu udah demuk dia. Nah, gue mana nih? Tadi katanya suruh balikin motor. Ki, mau tai ledik banget lu, gue dibohongin. Kagak beneran gue. Kagak, kagak, Dipinjam sama Bang Tonggoy tadi. Ya Allah. Lah terus mana motor gue? Kata lu tadi di rumah gue. Gue lihat kagak ada. Nah, jadi gini Bang. Si Tonggoy pinjemin lagi kole. Ah, geblek banget lu Ki. Lu gimana sih? Motor gue main kasih-kasih aja. Mau lu katanya mainan. Dungu bener. Aku gue yang dungu sih Bang. Lu Tonggoy yang ngasih. Kemarin tuh dia. Gue. Deh udah. Sekarang mana tuh si Ole? Kalau nggak salah tadi si Ole di pangkalan ojek ke Tonggoy. Udah yuk, sekarang kita ke sono berdua. Ah, kok gue juga sih Bang? Nah, lu kan yang bikin perkara. Masa lu kagak ikut? Ayo, Nah, iya. buruan. Dulu sendal gue susah. Udah sekarang mencar. Lo D3 no, gue D2. Iya. Ah, lama tai. Monyong. Nyet. Goblok banget beki motor gue dioper-oper mau piara begilir. Masain nggak ada. Gue parut palanya, kayak botak. Mana dia? Pakai di pangkalan ojek. Goblok banget beki gue dibohongin mulu. Ah, dari mana lo? Oh, bos. Lo lah nyari motor. Nah, sekalian deh. Pas itu ya. Ini lo aja yang balikin motor deh. Ya, dadah. Eh, setan. Kemana lo? Oh, sialan. Gimana nih? Nah, begitu. Eh, Anak setan jangan lari lu. kagak bang. Jangan lari lu, tai. Biar mampus.